Ntawm no kuv yog niam kwv xib fwb Xeev Looj Thoj. Kuv yog tus cia nyiaj rau hauv koom haum niam tsev lossis Alliance Women Ministries hauv koom haum Hmoob uas yog Hmoob District. Hnub no kuv yuav los coj peb saib ib qho Vaj Lug Kub me me. Zaj lus no kuv yuav hais lus Hmoob tab sis kuv sau cov ntawv Amelikas, es peb cov uas paub lus Hmoob tsis tas tas ces peb mam li saib cov ntawv Amelikas no na. Ces cia peb thov Vajtswv ua ke. Vaj Leej Txiv, kuv ua koj tsaug, koj pub lub sij hawm rau kuv los coj peb cov viv ncaus los saib koj txoj lus ua ke. Thov Vajtswv Plig qhia peb kom peb yuav to taub thiab nkag siab coj koj txoj lus mus ua peb lub neej kom koj tau ntsej muag. Amen. Koj puas paub hais tias Tswv Yexus thov Vajtswv pub rau koj thaum Tswv Yexus tseem ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no? Peb yuav los saib rau ntawm Yauhas tshooj 17 nqi 20 txog 23, pib rau ntawm tshooj 17 ntawm no. Yexus tau thov Vajtswv pub rau cov thwj tim, tab sis pib rau ntawm nqi 20 ntawd, Yexus thov Vajtswv rau txhua tus uas ntseeg. Qhov ntawd yog koj thiab yog kuv thiab. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 17 nqi 9, Tswv Yexus thov Vajtswv li no hais tias, kuv thov koj pab lawv, kuv tsis tau thov koj pab neeg ntiaj teb, tiam sis kuv thov koj pab cov neeg uas koj twb muab rau kuv lawm, rau qhov lawv yog koj tug. Tswv Yexus thov Vajtswv pub rau peb, pib rau ntawm nqi 20, nws hais li no: Tsis yog kuv thov koj pab cov neeg no xwb, tiam sis kuv thov koj pab cov neeg uas hnov tej lus uas lawv qhia thiab los ntseeg kuv, kom lawv koom ib lub siab. Txiv, thov cia lawv nyob hauv wb, ib yam li koj nyob hauv kuv thiab kuv nyob hauv koj. Thov koj pab kom lawv ua tau ib lub siab, ntiaj teb thiaj paub hais tias koj txib kuv los. Kuv ua rau lawv tau koob meej ib yam li koj ua rau kuv tau koob meej. Kuv ua li ntawd kom lawv koom tau ib lub siab ib yam li wb koom tau ib lub siab. Kuv nyob hauv lawv thiab koj nyob hauv kuv. Kuv ua li ntawd kom lawv thiaj koom tau ib lub siab, ntiaj teb thiaj paub hais tias koj txib kuv los, thiab paub hais tias koj hlub lawv ib yam li koj hlub kuv. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 17 nqe 20 no, peb pom tau hais tias Yexus tsis yog thov Vajtswv pub rau nws 12 tug thwj tim xwb, tab sis nws thov Vajtswv pab rau cov ntseeg txhua tus, txhua tus ntseeg uas tau hnov Vajtswv txoj lus los ntawm Tswv Yexus 12 tug thwj tim no. Nyob rau ntawm tshooj 21, peb pom Tswv Yexus thov Vajtswv rau txhua tus ntseeg kom sib koom siab zoo li ib yam Vaj Leej Txiv nyob hauv Vaj Leej Tub thiab Vaj Leej Tub nyob hauv Vaj Leej Txiv. Tswv Yexus thov kom cov ntseeg nyob rau hauv Vaj Leej Txiv thiab Vaj Leej Tub, es lub ntiaj teb thiaj li paub hais tias yog Vaj Leej Txiv yog tus xa Vaj Leej Tub los hauv ntiaj teb. Nyob rau ntawm tshooj 22, Tswv Yexus hais tias nws twb muab lub koob meej rau cov ntseeg ib yam li Vaj Leej Txiv muab lub koob meej rau nws. Nws muab lub koob meej ntawd rau cov ntseeg kom peb thiaj li koom tau ib lub siab ib yam li Tswv Yexus thiab Vaj Leej Txiv koom tau ib lub siab. Koj puas paub lub koob meej no yog dab tsi? Ib me pliag peb mam li mus saib seb lub koob meej no yog dab tsi na. Nyob ntawm tshooj 23, Yexus hais tias, kuv nyob hauv lawv uas yog cov ntseeg, thiab koj uas yog Vaj Leej Txiv nyob hauv kuv uas yog Vaj Leej Tub. Kuv ua li ntawd kom lawv thiaj koom tau ib lub siab, ces kom cov ntseeg koom tau ib lub siab, ntiaj teb thiaj paub hais tias Vaj Leej Txiv txib Tswv Yexus los, thiab lub ntiaj teb thiaj paub hais tias Vaj Leej Txiv hlub cov ntseeg ib yam li Vaj Leej Txiv hlub Vaj Leej Tub. Vim li cas Yexus thov Vajtswv rau peb uas yog cov ntseeg? Hauv nws kev thov, nws qhia peb txog nws kev ntshaw rau peb. Nws txoj kev ntshaw rau cov ntseeg yog kom cov ntseeg koom ua ib lub siab. Yog li ntawd, qhov no txhais li cas rau koj thiab kuv? Ua ntej tshaj plaws, koj puas yog ib tug ntseeg? Koj puas tau txais Yexus ua koj tus Tswv thiab Cawmseej? Ib tug ntseeg yuav tau koom ua ib lub siab nrog cov ntseeg. Yexus muab lub koob meej rau peb li Vaj Leej Txiv muab lub koob meej rau nws, es cov ntseeg thiaj koom tau ib lub siab li Vaj Leej Txiv thiab Vaj Leej Tub. Yexus muab nws lub koob meej rau peb uas yog Vaj Ntsuj Plig. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 15 nqe 4, Yexus hais tias, nej cia li txuas rau ntawm kuv, thiab kuv yuav txuas rau ntawm nej. Tus ceg hmab uas tsis txuas rau ntawm txoj hmab yeej txi tsis tau txiv. Ib yam li ntawd, nej tsis txuas rau ntawm kuv, nej yeej txi tsis tau txiv. Peb txuas rau ntawm Yexus los ntawm peb kev tsis tu ncua nyeem lossis hnov nws txoj lus, ntseeg thiab cia siab tias Yexus yog txhua yam rau peb. Peb kev ntseeg yeej raug sim, thiab peb paub peb muaj Vaj Ntsuj Plig los ntawm cov txiv uas txi tawm hauv peb lub neej. Cov txiv los ntawm Vaj Ntsuj Plig yog peb muaj lub siab hlub, muaj kev zoo siab, muaj kev kaj siab lug, muaj lub siab ntev, muaj lub siab dawb siab zoo, zoo siab hlo pab lwm tus, ua siab ncaj, tsis khav theeb, thiab tswj tau peb tus kheej uas yog nyob rau hauv Kalatias tshooj 5 nqe 22 txog rau 23. Peb kev koom ib lub siab yog peb nyob rau ib pawg ntseeg thiab ua Vajtswv hauj lwm ua ke. Cov ntseeg sib koom siab ua rau lub ntiaj teb pom tias Vaj Leej Txiv yog tus xa Yexus los ntiaj teb, thiab ntiaj teb pom tias Vaj Leej Txiv hlub cov ntseeg li nws tau hlub Yexus lawm. Ua tsaug uas koj tseem tau los nrog peb kawm zaj lus ua ke hnub no thiab, es Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Vajtswv ua koj tsaug uas koj pub lub sij hawm no tau kuv los coj peb kawm koj zaj lus ua ke hnub no. Vaj Ntsuj Plig pab peb kom peb yuav koom tau ib lub siab nrog cov ntseeg ua koj tes hauj lwm. Ntawm Tswv Yexus lub npe, Amen.